Eh. Eh. Ingoma yomnandi yaphindwa. Phindwa. Swi phindile. Esa. Na na Nkosimbi se u kona phela la. Hi khomile Nkosimbi. 94.5 Mega FM hi kona hi tiphina na n'wina hi vona ku swi famba kanjhani ka siku ra namuntlha. Ku hey mi kona mara la Mokopane. Hey la Tembisa. Swi phindile. Hey, hi ri a wu lava yini ndlwini ya mfowethu? U ta hi byela kahle. Swi phindile. Uma mbe Blumasi. A na ha koti. A na ha koti. A loko yo mi byela ku hi tshama hi tsakile mi ri he he njhani njhani. Hi fanele hi borhekela vamani. Hi nge borhekeli n'wina vaseketeri va hina. A hi yeni mahlweni xihadyani yi busy ngopfu. Eh ku ta rhanga ya hangalasa mara ivi ku tela ya xihadyani. And then xihadyani ku famba na hangalasa na sa jambatani. Na Na Nkosimbi, na Nkosimbi hi mina. 94.5 Mega FM hi kona mi hi khoma kona masiku swi tshamisekile swi kahle swilo swa kona n'wina. Jambisto. Ra mina hi leyi la. Wa vuya hangalasa. Eh a hi jiki matilweni a pfuxela hosi Yesu. Ene mi basopa ni eh n'wina mi nga dlayi hosi Yesu ni khoti ya hosi Yesu yi pfukile. Va ngo ri va Malevhi mi basopa. Hi ku lava nga dlaya hosi Yesu va ri na Malevhi.